السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. Alhamdulillah, añí bála así, acá gorí Ruáingga maa boinain, baf báiyain, onora beggún bála asó. Aziya Idor din, kúcir din. Aziya añára decór modé kurbanir Idore manaitam, decót accílam de thaimor modé oinno hálotor uore. Ehón añára Bangladecór refugee kemfor modé, yá deba oinno dec bidecór modé zará asó, oinno koumor Id mana eddóilla, añára Ruáingga koumor Id mana eddóilla óigiyoi. Kiyá Bangladecór refugee kemfor modé zará así, añára refugee life loiyóre de asé, refugee zindigi loi añárattú zibon gorá forer. Ar baárer decór modé zará asé, tará lori sori no farer, kiyólla añára koumottún passport nai, añárar koumottú honókkan aththú oththá nai de yíanolla añárar koum oinno koumor dil zaga bozaga mozutor sáte acá zaba goitté muckil ói zagói. Tóile añára koum ún de asé aziya bout bosóror aziya hoctho faidde. Yá baade Bangladecór zobinor modé zará refugee óiye 2017 óite loiyóre aziya 2025 foijjonto así. Aziya añára hon hálotor uore 8-9 bosór zibon guzara goijjí de e zaga yíanor modé. Onora beggúne zani de hotá, decór modé ze kúci manaitam somaz loiyóre mocuwara gorí kurbainna gurur zobo dibor de asé thaim fáisala goríyóre, Id foribor thaim fáisala goríyóre, héndilla añára fuaijja aijja loiyóre Idor fore beraitam de hálot hín de asé añárattún, aziya añára refugee kemfor modé añárattún nai. Kiyá añára refugee boni giyói, decót accíl de zobin, decót accíl de farar modé añára táikkilám de héndilla gorí eçé tái no fari. Te yíano Allar húkum accíl añára koumor uore, endilla de asé 8-9 bosór, endilla hocthor zibon, beggún refugee boniyóre endilla hoctho gorá foré de zibon. Ar bidecót zará giyói tará bout bosóror aziya hoctho fadde. Incállah, dua añára mozlum koumore Allaye eddinor din Arkanor zobinor girós banaibó. Añára Arkanor zobinor modé eddinor din oinno oinno koume zeilla goríyóre kurbanor Idore mana, héilla goríyóre añárar Id kolar modé, añárar Idgar modé, añárar farar modé, añára onora beggúnor somazor modé asé, añára incállah dua eddinor din manaiyum. Allah taala de asé añárar eddinor din Idgah yíanor modé de asé, añárar Id gorá bab incállah dua. Kúcir dinor modé aziya añára Ruáingga koumottú perecani uthá forer. Arkanor hálot din bodin bodoli zargói, añára fitnat no zai. Añára fitnat no zaiyóre oinno kiyór muhtáj no óiyore, Allar muhtáj óiyore, yá baade añára Arkanolla báfa sinta gorí, Arkanolla zará larái goríbolla, zará defense goríbolla, zará báfa sinta goríbolla. Onora zará asón, onora boói no táikkon, Arkanolla zará hátiyar dóribar elóm cíkkon, onora boói no táikkon, añára boói tákile añára Arkanore hárai felaiyum, Arkan din bodin Mog bagir hátot zargói, din bodin Ruáingga koum ókkol zulumot fori zargói, din bodin zobin yián oinno mosala ói zargói. Añára zodi endilla báiye báiye fitnar modé, báiye báiye zodi endilla añára théla-théli, ek báiyolla ek bái biccác zodi no rakí dóile, añára zobinolla añára báfi de yián añárar búl ói zaibói. Añára zoldittú zoldi, murubbi ókkol, yáte youth ókkol, onora zoldittú zoldi moidanor yián defensor sombonde onora zoldittú zoldi lami aiyó. Onorattún zinor zorurot incállah añí fura goijjúm. Onora boói no táikko, zará hátiyaror thénnin diyó, onora lami aiyó, onora AR loiyóre hotát tará hon. Ze óibo, onora zoldittú zoldi lami zongói, añár fokkóttun yián onora zatire elan gorá zar. Zodi boói táki dóile añára zobin yián hárái felaiyum. Asé de mouka, asé de yiánot uddá añára aró fissá zaiyum goi. Meérbani gorí onora oinno uggúa koumor muhtáj no óiyore, onora Allar muhtáj ó, Allar uore tawajjo ó, Allar uore biccác rakó, Allar hañsé hañda hañda goró. Dui nombor or modé usila hísafe onora AR loiyóre discuss goró. Onorattún ki lagedde yián incállah fura gorá zaibo, onora zoldittú zoldi lamiyóre, AR loi dol óiyore, onora moidanot lami zongón, onora añáralla, hon añáralla forozi aini wajib óiye. Meérbani gorí onora fitnar uzu no zaiyóre, onora oinno koumor muhtáj no óiyo, Allar muhtáj ó. Ijjot doinne Allah, beizzot goróinne Allah. Ijjot Allah di fare de, beizzot Allah gorí fare de. Onora añára yiánor uore hámica así yó, incállah tákim ó, yiánor uore aró mutawajjo óiyore, tawajjo óiyore. Yiánor uore añára zoldi tó zoldi moidanot lami zonnan añáralla ehón bicí dorkar óiye, meherbani gorí. Zedún zati bái ain asó, zedún hátiyar dóijje de guruf asó, fitna no gorí, koumore zai zulum no gorí, koumor ikká agor hotá loi, ei agor fitna loi, agor barabari loi, ikká no zaiyóre. Ziyán añárar moidanor mosala asé, yiánor uore zoldi tó zoldi báfiballa bóli ore onora cesta goró. Onorattú honókkan kutai akká ki asé de óile, onora aiyóre añár loiyóre dol ó, añár loi discuss goró, añár manúic loiyóre onora discuss goró. Onora zara hátiyaror training diye, onora zoldi lami aijó goi, onora boi no táikkar. Zodi boi táko de óile Allaré yó onora juab di no faribák, mozlum koum ín de asé aró foñto foñto ói zaibói. Duniyar modé edún insán Adom zati asé de ére bútore. Añára Ruáingar dol foñto foñte ziyól háredde, foñto foñte moredde, foñto foñte bolotkaror cíkar ódde. Endilla koum bicí hom nái. Añára zulumor bútore, ottisarir bútore, hostor bútore koum añárar ibáre ek nomboror modé faa zar. Etollá meherbani gorí koumor zara nojuwan ókkol asó, koumor lidar ókkol asó, koumor zara difens lidar ókkol asó, onora boi no táikko, onora zoldittú zoldi hátiyar dóribolla, hátiyar loi mukabela goríbolla, onora zoldittú zoldi toiyari goró, onorattú honó akká ki ódde óile onora AR loiyóre onora discuss goró. Incállah onorar ziín zorurot ín fura gorí diya zaibo, onora boi no táikko. Zodi boi táko de óile báiyain, ziyán onora elóm cíki boiccót, Allar hañsé wada goijjíla, Allar loi wada goijjíla, koumore basai loibolla, koumore zulumottú basai loiyóre, koumore cánti dibolla hoi ziyán wada goijjíla. Wada yían zodi fura gorí no faro de óile, Allaré ki juab dim onora añára kiyamotor maçor modé? Etollá meherbani gorí onora boi no táikko, ar añárar zara lidar ókkol asó, onora zara politik lidar ókkol asó, meherbani gorí onora oinno koumor muhtáj no óiyo, onora Allar muhtáj ó, oinno koumor uore bórca no goijjó, Allar uore bórca goró. Yá baade ditiyo nomboror modé onora añárar koumor bútore endilla nojuwan ókkol asé, onorattú ki lage de ín fura gorí doiya asé, onora hínore tuaiyóre dóro goi. Onora oinno koumor muhtáj óiyore, onora foñte foñte sogor faní félai félai hañdi hañdi zor goi diyan fúna zar. Onora yián no óiyo, Allar Kurane ki hoiye, Allar dalla nobiye ki hoiye, onora yiánor uore aijó goi. Yiánor uore ai, onor góror bútore héndilla nojuwan ókkol fori táikke de, héndilla foicá wala ókkol, héndilla bahádur fuain ókkol fori táikke de, onora hínore estemal goró, hínore estemal gorí onora zobin hásil goró. Andole zobin árai félaiba. Oinno koumor muhtáj óite, onor muhtáj óite giyé de ínor modé onorar loi tatta mozak gorér, onorar tecarar, ín añára fúnir, añárattú fúnir de, añárattú dukko lage. Añárattú átot bol táki, duñát bol táki, añárattú hát théng táki, akol demak táki, añáráre Allaye diyé de takot táki kiyólla añárar lidar ókkol oinno koumor hañsé zai córminda ói, beizzoti ói uri aiyér. Ze koumor hañsé giyé koum híba yó insán, añára yó insán. Ta Allar modot to añáráre dháka foribó, añára to Allar loi cirik no gorír. Allar modot añárattú aá foribó, Allar pak zator uore bórca fura goillé incállah añáráre fura gorí dibó. Onora meherbani gorí zoldittú zoldi moidanot lami aijó goi, lami aiyóre ziyán añárar mosala guzorer, añára yiánoré hól gorí. Añára oinno lamba mosalar modé zobinore foóila sorkare añáráre mariyóre bair gorí diyóre yá ekkán goijjé, yá baad abar Mog bagi yá arekkán gorér. Uitará zobin sári di diyóre fóuj ókkol tuli tuli loi zargói, loi zaiyóre hítara, itarár kobzar bútore aái zargói. Toi yiánor modé onora báfiyóre gour fikir gorí faro de mosala, onora báfiyóre zoldittú zoldi onora lami aiyó, añí lamba gorí no hoiyúm. Meherbani gorí koumor zará lidar ókkol asó, zará ei difens lidar ókkol asó, yá otóba zará nojuwan ókkol, moidani elóm zane de ó nojuwan ókkol asó, onora fitnat no zai. Gulami zindigi no gorí, azadi zindigir uzu aiyó. Onora bidecót zaiyóre, eilla mone no goijjó de, zará bidecór modé Amerika, Yurop, Amerika zaiyóre onora cánti faiba, yián no, Allaré ki juab diba? Elóm man cíkibar thaimor modé Allar loi wada goijjó. Wada yián fura gorí zo duniyattún. Wada yián fura goitté onorár zin duniyabi asbabor zin zorurot, incállah ín fura gorá zaibo. Onora zoldittú zoldi lami aái zogói. Acá gorí onora buzí faijjó, añí lamba gorí no hoiyúm. Zodi búl óile onora añáre maf gorí Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.